Anai mĭt wa ƀing kiôn, đah kơmơi, lĕ tơpul kơ rup lŏn čar jum phan, hmâo ngă truh djŏp jum truh bruă ngă kiăng đĭ mơ̆ng lŏn ia. Sĭt yua anŭn, bruă ngă rơđah, pơdjŏp hăng kiăng jing, hơdôm hơdră gum djru. Kơđi phiăn, pơtrŭt kơtang bruă ngă djơ̆, mơdư̆ mơdơr rơkơi brơi, hăng đah kơmơi, amăng bruă ngă lŏn čar lĕ jum phan. Kiăng gum brơi hlâo, pơdưm blung, mơdư̆ mơdơr rơkơi brơi, hăng bruă ngă djơ̆ hơdră gum djru. Kơđi phiăn gah mơdư̆ mơdơr rơkơi brơi, tui hmâo đảng hăng kơnuk kơna ta, hơdơr pơmĭn mơ̆ng hrơi blung phrâo pơtlaih rơngai. Samơ̆, ƀơi yơh hơdôm ngă tui amăng mơdư̆ mơdơr rơkơi brơi, ƀơi lŏn ia ta hrơi blan rơgao, ăt dŏ đŏm kun hơdôm bruă pơčrang rơkơi hăng brơi. Ngă bruă, ƀuh mơdư̆ mơdơr rơkơi brơi, ngă kơ đah kơmơi, ăt jing alŭ tơdu amăng lŏn čar. Sĭt yua anŭn, pioh ngă rơđah, pơdjŏp hăng kiăng jing hơdôm hơdră gum djru kơđi phiăn, gah mơdư̆ mơdơr rơkơi brơi. Hrŏm anŭn, pơtrŭt kơtang bruă ngă, djơ̆ mơdư̆ mơdơr rơkơi brơi, hăng đah kơmơi amăng bruă ngă lŏn čar, lĕ jum phan, kiăng gum brơi hlâo, pơdưm blung. Tơm đah rơkơi bơnai ngă djơ̆ hơdră kơđi phiăn hăng rơkơi bơnai. Tui hmâo đảng kơnuk kơna hơdơr pơmĭn mơ̆ng hrơi blung pơkŏp jing tơlơi rơngai mơak. Amăng tơlơi kơđi phiăn blung hlâo thŭn 1946, pơkơđĕt kơjăp đah kơmơi lĕ djơ̆ klă, hăng truh anai lĕ bruă pơjing jum phan kiăng wơr nao kiăng đĭ phŭn mơnuih, ană mơnuih. Truh nao lĕ đah rơkơi đah bơnai lĕ djơ̆ mơdư̆ mơdơr. Sa amăng tơm tơlơi pơkă jum phan, tơlơi tui bruă ngă pơplih lŏn ia. Thŭn 2002 Quốc hội thâo rơgao kơđi phiăn mơdư̆ mơdơr rơkơi bơnai, lăng pơkă tơlơi ngă jum phan, amăng bruă ngă djơ̆ mơdư̆ mơdơr rơkơi bơnai, hrŏm anŭn lĕ ƀuh pơdah tơlơi kol kă git kơtưn. Ngă djơ̆ tơlơi pơkă tih čar hăng lŏm lui hơdră mơneč, pơplih tơlơi pha ria hăng đah kơmơi. Kiăng ngă djơ̆ kơđi phiăn lu nghị định thông tư, tơlơi tui črăn bruă hơdră pô. Tui hmâo chính phủ, thủ tướng chính phủ, hăng tơm gong krong bruă či kiăm kơsăn brơi. Truh pơtrŭn hăng pơtruh ngă mơ̆ng trung ương truh ƀôn lan. Thì nghị quyết số 11 của Bộ Chính trị về công tác phụ nữ được đẩy mạnh. Nghị quyết mrô 11 mơ̆ng gong kơđi čar gah bruă ngă đah kơmơi. Khẳng định quan điểm của Đảng, đó là xây dựng Pơtrŭt kơtang bruă ngă pơplih phrâo lŏn ia pơkơjăp anih pơdưm mơ̆ng đảng. Pơkŏ pơjing kiăng đĭ kơjăp, tơpul cán bộ, đah kơmơi djơ̆ hăng anih pơdưm mơ̆ng đah kơmơi. Nghị quyết anai pia rai tơlơi pơkă pơkŏ tơpul pơčơntuh cán bộ mŭt tam. Kiăng hmâo cán bộ đah kơmơi lĕ phŭn gong kiăng ngă djơ̆. Amăng anih phŭn tơlơi git gai mơ̆ng đảng. Kơnuk kơna pơkŏ pơjing lu hơdră gum djru chính phủ, thủ tướng chính phủ. Truh pơtrŭn ngă rơđah pia lĕ thŭn 2005, truh pơtrŭn tơlơi tui kơđi phiăn mơdư̆ mơdơr rơkơi bơnai. Tui tơlơi ngă djơ̆ lu nghị định mơ̆ng chính phủ, hơdră pơtrŭn mơ̆ng tĭng jum chính phủ, hăng lĕ pơtrŭt kơtang bruă ngă đah kơmơi, amăng hrơi blan truh. Đah kơmơi Việt Nam hmâo ƀuh amăng wăl anih amăng kual năm. Tŭ krong mŭt tam hơdôm bruă ngă lŏn čar xã hội. Ngă djơ̆ klă hơdră tơlơi mơ̆ng đảng, chính sách kơđi phiăn mơ̆ng kơnuk kơna. Sĭt kơjăp ngă djơ̆ tơlơi bruă pơplŏng khăp kiăng lŏn ia. Pơkă hmâo lu tơlơi tui rơgơi amăng wăl anih tơlơi hơdip lŏn čar. Gơ̆n hmâo 15 thŭn ngă djơ̆ kơđi phiăn mơ̆ng đah kơmơi. Việt Nam pơkă amăng tơm tơlơi tŭ yua amăng bruă mơdư̆ mơdơr rơkơi bơnai amăng wăl anih kơđi čar. Amăng rơbêng črăn Việt Nam hmâo lĕ đah kơmơi kiăng chủ tịch lŏn ia. Amăng rơbêng črăn thŭn 2006, thŭn 2001, Việt Nam hmâo tlâo ủy viên gong kơđi čar lĕ đah kơmơi. Amăng rơbêng črăn Quốc hội 14, hmâo chủ tịch Quốc hội, kiăng chủ tịch Quốc hội ngă đah kơmơi. Amăng rơbêng črăn Quốc hội 15, hmâo sa ủy viên Bộ Chính trị, sa bí thư Trung ương Đảng, sa kiăng chủ tịch lŏn ia, 11 ủy viên Trung ương Đảng. Tŭ pơthâo tơlơi mŭt tam đah kơmơi, amăng hơdôm gong anih đảng, Quốc hội, chính phủ, krong gum ană plơi, krong bruă ană plơi. Ƀing gơmơi ƀuh anih pơdưm mơ̆ng đah kơmơi, mŭt tam bruă ngă kơđi čar. Đã ngày càng được sự quan tâm của Đảng, của Ƀing gơmơi ƀuh tơlơi pơdưm mơ̆ng đah kơmơi, mŭt tam hơdră kơđi čar. Hrơi či ƀuh tơlơi hơdơr pơmĭn mơ̆ng hơdră kơđi čar. Kâo ƀuh hơdôm đah kơmơi hmâo lu tơlơi gir kơtưn. Ngă giŏng gir kơtưn hăng tui hmâo cấp đảng hăng hơdră kơđi čar tŭ pơthâo. Hơdôm amai adơi ăt tui dăp pơkă hăng ruah pơmŭt. Tui ƀuh pơdah hăng anih pơdưm yôm phăn amăng hơdră kơđi čar. Lŏn čar ăt hrup hơdôm anih anăm, lăng djơ̆ tơlơi kơ pơčruh mơ̆ng đah kơmơi, cán bộ đah kơmơi. Amăng bruă amai adơi hmâo pơplih. Amăng 5 thŭn pơklaih anai, bruă ngă mơdưm đơr rơkơi bơnai. Hăng ƀiă lĕ hơdôm amai adơi hmâo cán bộ, mŭt tam bruă ngă kơđi čar hmâo lu tơlơi pơplih. Ƀơi iâu hơdôm kơđi phiăn sĭ kơjăp, kơđi phiăn mơdưm đơr rơkơi bơnai brơi ƀuh. Dŏ hmâo ƀuh lĕ pơbiă tơlơi đŏm gun hăng tơnap. Amăng rơbêng črăn kơsem lăng, čih pơthâo kơđi phiăn mơdưm đơr rơkơi bơnai brơi ƀuh. Lĕ pơjing đah kơmơi git gai dŏ ber pơčrang hăng tơlơi dưi, hăng ka djơ̆ hăng tơlơi dưi mơ̆ng đah kơmơi. Anih hmâo tơlơi pơkă mơdưm đơr amăng pơ anih kơđi čar ka djŏp jum. Aka hmâo tơlơi tŭ gưt kơplah hrăp ar hăng hơdôm rơbêng črăn. Tơdah nghị quyết 11 NQ/TU kơ tơl 20, hmâo 25% lĕ mơ̆ng cán bộ đah kơmơi lĕ cấp ủy. Tră trŭn 15 CTU lĕ pơdưm lĕ, rơnuh pơkă đah kơmơi lĕ 15% pơdlông. Rơnuh đah kơmơi anai lĕ tŭ mă hơdôm bruă pơjâo tui pơpha. Wai lăng git gai kơnơ̆ng sa črăn tlâo, hmâo lĕ sa črăn dŏ lĕ đại biểu quốc hội đah kơmơi. Đah kơmơi lĕ hơdơr mĭn tŏ djuai aset, ngă kiăng aset hăng ƀôdah ƀu hmâo tơlơi lĕ. Ƀôdah amăng tơlơi rơbêng črăn rơpơčrong ƀơi kŏ ƀôn lan. Ƀing ñu ăt ƀu hmâo tơlơi lĕ amăng hơdôm črăn bruă hơdôm tră mơ̆n pô. Kiăng pơkŏ pơjing anih anăm ƀơi kŏ ƀôn lan. Yua tơlơi hmâo ƀuh gah kơtang, yua wơ̆t hmâo tơlơi thâo samơ̆ gơñu ăt ƀu khĭn lĕ amăng khul tơpul hăng ƀơi lu mơnuih. Hăng amăng anih tă kơđi phiăn mơ̆ng đảng hmâo tơlơi ka tŭm kơnar tŭ gưt. Gah tơlơi pơkă đah kơmơi amăng ană gơ̆ng anih ană plơi ruah. Kơplah hơdôm kual anih amăng cấp ủy, gơ̆ng bruă kơnuk kơna. Tơlơi ƀu tŭm kơnar anai ngă truh tơlơi tơnap, sư̆ rơbư̆. Kơ hơdôm gơ̆ng anih ƀôn lan amăng rơbêng črăn pơtruh ngă djơ̆. Ƀu rơđah lĕ nghị quyết 11 pơkă, rơnuh đah kơmơi cấp ủy mơ̆ng 25% pơdlông. Hrup hăng amăng hrăp ar mơ̆ng đảng, hrup hăng tră trŭn 2006, plơi pơkă đah kơmơi lĕ tối thiểu 15%. Amăng ngă anŭn lĕ hmâo ƀuh đah kơmơi tŏm hrăp ar mơ̆ng đảng. Hăng lĕ kơđi phiăn đah kơmơi, hăng tơlơi pơkă amăng wơ̆t anih kơđi čar, hăng ƀiă bruă ngă ƀu rơđah, wai lăng kơnuk kơna hăng amăng bruă lŏn čar. Hơdră pơtrŭn mơdưm đơr amăng wơ̆t anih kơđi čar. Hăng tơlơi kơƀah tơlơi mŭt tam mơdưm đơr amăng pơkŏ pơjing chính sách kơđi phiăn. Amăng rơpơčrong pơtruh ngă kơnuk kơna hăng lĕ ruah lĕ hrăm. Amăng ƀuh pơdah hăng lĕ pơala brơi gơ̆ng pơkŏ dêh čar. Anai lĕ sa mơ̆ng tơlơi mơ̆ ƀuh tơlơi jĕ giăm truh đah kơmơi amăng wơ̆t anih kơđi čar. Kiăng lĕ pơthâo amăng lĕ công ước CEDAW. Ƀu rơđah kơđi phiăn lĕ dăng pơkă, hăng rơnuh mŭt hrăm mơ̆ng dua kơmơi, amăng bruă ngă djơ̆ mơ̆ng rơđah, ƀu rơđah. Bruă pơjâo mơ̆ng hơdôm gơ̆ng anih gơ̆ng pơkŏ, bruă pơjâo mơ̆ng hơdôm gơ̆ng anih gơ̆ng pơkŏ. Amăng bruă đŏng kơjăp kơsem lăng mơdưm đơr rơkơi bơnai amăng lĕ ruah khua. Mơnuih đah kơmơi kiăng lu tơlơi pơdưm yua anŭn aset mơnuih. Biă lĕ đah kơmơi čơđai, hmâo tơlơi thâo, đah rơkơi hmâo bruă dlông, tơlơi thâo lu hloh. Tơlơi pơkă gah pơdưm đại biểu, pơjing tơlơi rơbêng črăn ruah čuăn mơ̆ng lĕ đah kơmơi. Kơ mơnuih ngă ruah, tơdah mơ̆ ruah, tơdah pơdjăp tơlơi hơdôm tơlơi kiăng gah pơdưm. Để mà chị em hoàn thiện cũng như hoàn thành được cái vai trò của một cán bộ nữ tham gia công tác chính trị. Kiăng amai adơi ngă kiăng hrup ngă kiăng anih pơdưm mơ̆ng cán bộ đah kơmơi. Mŭt tam bruă ngă kơđi čar hmâo lu tơlơi tơnap hăng lông lăng. Tơl pơthâo đah rơkơi kơplah tơlơi pơpŭ bơni đah kơmơi đah rơkơi, anŭn yơh hmâo tơlơi pha ria. Tơlơi anai ăt lĕ sa mơ̆ng hơdôm tơlơi tơnap, kiăng pơhrŏ tơlơi kiăng đĭ mơ̆ng đah kơmơi. Tơlơi tơnap tŭ mă mơ̆ng lŏn čar, hăng tơlơi pơpŭ kơdrưh pơyơr mơ̆ng đah kơmơi. Kiăng lăng klă hăng dăng pơkă hơdôm ăt hmâo tơlơi tơnap hăng lĕ lĕ. Tơdang amai adơi mơ̆ng mŭt tam anih pơdưm git gai dlông tui hmâo lĕ pơthâo hloh pơčrang đah kơmơi, đah rơkơi. Tơlơi tŭ ă mơ̆ng djŏp mơnuih, wơ̆t hăng aka tui djơ̆ klă kơjăp. Mơ̆ng tơlơi mơ̆ ƀuh mơ̆ng mơdưm đơr rơkơi bơnai amăng wơ̆t anih kơđi čar. Amra ƀuh lu hrăp ar pơkă kơđi phiăn hăng lu črăn bruă kiăng ngă kiăng. Kiăng pơdjăp tŭm kơnar rơkơi bơnai djơ̆ sĭt. Blung hlâo lĕ kiăng pơplih pơdjŏp kơđi phiăn, kơđi phiăn bơnai thŭn 2005. Hăng tơdreh mơƀuh hrăm gah đah rơkơi bơnai pơdjŏp hăng ƀơi anăp hăng mơ̆ng rơngiao. Kiăng lĕ pơplih kơđi phiăn ruah mơ̆ng pơplih pơdjŏp mơ̆ng tơlơi pơplih đah rơkơi bơnai. Kiăng hơđong kơjăp mŭt tơm đah kơmơi đah rơkơi amăng rơwiăng črăn ruah khua. Việt Nam thì có một cái hệ thống về chính sách rất là toàn diện. Việt Nam hmâo anih chính sách djŏp jum pơdưm đưm đah rơkơi bơnai hăng tơlơi tŭ đah kơmơi, hăng lĕ kơđi phiăn kơdŭm đah rơkơi bơnai, kơđi phiăn kơdơ̆ng pơgiăng sang anŏ, hăng lĕ tơlơi dưi lŏn ia pơdưm đơr amăng rơwiăng črăn pha ria. Hăng hơdôm tơlơi pơkŏ tră pơdưm ngă djơ̆ kơ sem lăng mơ̆ng chính sách anai. Wơ̆t anŭn ăt tŭ hmâo đŏm gun hăng prŏng kơplah chính sách hăng ngă djơ̆. Hơdôm hrăp ar lĕ pơthâo tơlơi kơƀah dơr mĭn gum djru mơ̆ng cán bộ ngă djơ̆ chính sách. Tơƀah mơnuih mơnuih hăng hmâo phŭn pran gah tơlơi thâo hăng prăk kăk. Kiăng ngă djơ̆ chính sách kơƀah tơlơi črâo plơ̆ng ƀut đah hăng djŏp mơ̆ng trung ương truh ƀôn lan. Kơƀah tơlơi pơdưm kơ sem lăng lĕ pơthâo. Kăn kiăng hmâo hơdôm tơlơi jĕ giăm pơtăp pơrăm đah kơmơi amăng bruă tŭ mă chính sách. Kiăng pioh hơdôm hơdră mơneč chính sách đah kơmơi đah rơkơi hơdôm kơnar hăng hơdôm đơr. Kiăng hmâo hơdôm tơlơi đŏm pơtrŭt kơ kual ƀôn lan. Kiăng klă ngă kru rup pơtrŭt hơdôm kơđư̆ rơkơi bơnai ƀơi ƀôn lan. Tui hơdră pơčrâo anai lĕ gơ̆ng kơđi čar, lŏn čar hăng lĕ pơthâo chính phủ hăng quốc hội. Kiăng thâo rơgao hơdră kơđi kơđi phiăn amăng rơwiăng črăn thŭn 2005, amăng tar jơnum čuh quốc hội črăn 15. Djơ̆ hăng rơwiăng črăn anai lĕ gơ̆ng bruă ngă tơhan hăng djơ̆ rơka lŏn čar lĕ pơthâo chính phủ rơgao hrăp ar. Kiăng ngă pơkŏ pơjing kơđi phiăn hơdôm đah rơkơi bơnai pơplih, rơnuč thŭn 2002 hăng ngă giŏng. Amăng anŭn lĕ kiăng hmâo ƀuh ngă giŏng hrăp ar pơkŏ pơjing hơdră kơđi phiăn hơdôm đah rơkơi bơnai hăng pơplih. Ngă anŭn tơ̆ng lĕ ngă pơthâo chính phủ hăng črăn bruă pơkŏ pơjing kơđi phiăn hơdră pơtrŭn thŭn 2004, thŭn 2005, kiăng lĕ pơthâo truh blan 3 thŭn 2023. Tơdơi mơ̆ng tui hmâo quốc hội thâo rơgao arăng anŭn lĕ črăn bruă pơtruh ngă kơđi phiăn hơdră kơđi. Gơ̆ng bruă ngă tơhan djơ̆ rơka lŏn čar pơkŏ pơjing thŭn 2002, thŭn 2004. Amăng anŭn lĕ hơdôm tal lĕ pơthâo mă pơčrâo pơhiăp mơ̆ng gơ̆ng krŏng bruă ƀôn lan. Rơgao ruai pơčrâo hăng hrăp ar, kiăng ngă giŏng hrăp ar lĕ pơthâo gơ̆ng krŏng bruă. Kiăng kơ sem lăng kơđi phiăn ngă giŏng lĕ pơthâo chính phủ quốc hội amăng thŭn 2025. Kiăng ngă djơ̆ tơlơi pơkă hơdôm đah rơkơi bơnai hăng hmâo tơlơi pơpluh kiăng lĕ rơkâo kiăng. Hơdôm ngă pơplih kơđi phiăn rơkơi bơnai kiăng pơkơjăp hơdră tơlơi pơkă rơđah hăng gir kơtưn. Kiăng pia tơlơi dưi hơdôm đah rơkơi bơnai ƀu djơ̆ lĕ kơjăp tơlơi phiăn hơdră jơlan. Mơ̆ kiăng hmâo hơdră ia pơtăn hơdôm pơnar tơlơi dưi pơtăp hrăm hăng pơđĭ tlông tơlơi thâo hluh. Ngă giŏng hơdră pơdưm chính sách wai lăng mă yua mơnuih đah kơmơi. Tui djơ̆ hơdră lui hĕ đah kơmơi amăng rơkơi bơnai pơplih sang anŏ hăng lŏn čar.